Omwana oyomo amo na mamu mwabo ni gobagenderete kurwanirira amagimabo asinyagitaria nene ya Kisii Teaching and Referral maega yokuminchuria amakweli chinga kibagwatiranigwa asumu basokano bwepara chinsemo chia gianchere chinga kibarenge kurwa ase omochio bosongo kogenda se omochio keroka maega yaye egari nere yale kurwa omochio keroka ocha omochio bosongo eyo egotebekana yari kugendigwa ase chimbero chinene chingaki yaba kegosiria oboroso na komerana negari yega yari gotira na kokora omubasokano chinsemechio na goika chigari gotumira emete neyende kogwa gosoa chibando ime engana gati yabari babakerori bagotebanga egari yari kurukeroka gocho mucho bosongo yari kumyukirwa ne chimbero chintindi omukagero yo ni gakageire koba kagotumika amariogo yogotindia gosamaru korengana n'ichichuba chiaba chigosangirirwa kurwa segari eyu maega yo mubasokano oyo iga goikerana abanyanyimbo ba Kisii nabo igo chinsemo chia keumbu nigo baikirana chinsemechio na koira chigari echo ase egetaseni iki abanyanyimbo